Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара сколлегацәа иҳазхиоуп иахьатәи амш ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Ииасуа ашықәсазтәи русура лҵшәақәа еихыршьаалеит Аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аҿы. Ачымазара ҿкы еиҳа-еиҳа аҽарӷәӷәоит, алаҵа аҟаҵара амҩаԥысшьеи ҳахәышәтәырҭақәа рҭагылазаашьеи ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәаахәҭра аглыхратә палата есышықәса еиԥш сынтәагьы имҩаԥнагеит агәыҳалалратә акциа. Аҳамҭақәа рыманы иаҭааит Очамчыратәи ашкол-интернат. Аҟәа ақалақь апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит ԥхынҷкәын мза 21 рзы аҳҭнықалақь аҿы ҭыԥ змаз аполитикатә хҭысқәа инарымаданы. Абри атәы ҳаанацҳауеит атәыла апрокуратура хада асаит. Санкциада ауаа рацәа алархәны амитинг амҩаԥгареи, аҭагылазаашьа ахынҭаҩынҭарақәа рахь акылгареи, ахалархәреи, аиҳабыра рхаҭарнакцәа рықәымчреи, аҳәынҭқарратә мазара аԥхасҭатәреи рзы аоппозициатә мчрақәа рганахьала шьауӷатә усҭҵаара хацыркуп. Ҳаамҭазы азинхьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа хырԥашьа змам аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит ацәгьоура иалахәыз рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы. Аусҭҵаара мҩаԥгахоит Аԥсны аҳәынҭқарра ашьауӷатә кодекс астатиақәа инарықәыршәаны. Ԥхынҷкәын мза 21 азы Аҟәа иҟаз аполитикатә еибарххарақәа агәҭынчымра ӷәӷәа ҳазцәырнагеит ҳәа аҳәамҭа ҟарҵеит абаза жәлар рхаҭарнакцәа. Арҭ ахҭысқәа раанкылара анзалымша, аԥсуа жәлар рхақәиҭреи рхьыԥшымреи рцәыӡыр алшоит ҳәа азгәаҭоуп абаза ауаажәларра Аԥсны аполитика Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, афымца лашара аиԥҟьара иахараны ҳефир маҷк еиԥҟьеит, уажәы инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Ԥхынҷкәын мза 21 азы Аҟәа иҟаз аполитикатә еибарххарақәа агәҭынчымра ӷәӷәа ҳазцәырнагеит ҳәа аҳәамҭа ҟарҵеит абаза жәлар рхаҭарнакцәа. Арҭ ахҭысқәа раанкылара анзалымша, аԥсуа жәлар рхақәиҭреи рхьыԥшымреи рцәыӡыр алшоит ҳәа азгәаҭоуп абаза ауаажәлар Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рышҟа иҟарҵо аԥхьараҿы. Атәыла аоппозициатә мчрақәа реилазаараҿы иҟоу апартиақәеи аиҿкаарақәеи аиҳабыра рҿаԥхьа иқәдыргыло азҵаарақәа атәыла азакәанԥҵара ҳәаақәа ирҭагӡаны иӡбалатәуп ҳәа азгәаҭоуп аԥхьараҿы. Уи рнапы аҵарҩит абаза жәлар рмилаҭтә хеилак ахантәаҩы Умар Кончев, Урыстәылатәи Афедерациа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла амаӡаныҟәгаҩ, ачерқьес жәлар рышәҟәыҩҩы Олег Итлухов, аилахәыра Риҵа адиректор хада Анатоли Адзинов. Ҳтәылаҿы имҩаԥысыз аполитикатә хҭысқәа ахәшьара риҭеит арҭ амшқәа рзы Аԥсны иҟоу Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Олег Колесников. Я считаю, что вот те события, которые были вчера, ну, это, наверное, попытка государственного переворота. Это неправильно. То есть есть для этого легитимные способы. Да, можно выходить на митинги, противостоять, но это должно всё быть в рамках закона. Тем более в преддверии выборов, то есть выборы скоро, в марте, то есть люди могут законным способом прийти к власти в парламенте и решать любые вопросы. Я считаю, что сегодня это было очень недемократично. То есть и очень здорово и замечательно, что в конце концов это всё закончилось мирным способом. Это правильно, потому что это влияет и на взаимоотношения и Российской Федерации с Абхазией. Впереди курортный сезон. Я знаю, что все люди, туристы, они очень внимательно следят, читают социальные сети. Сегодня как бы информация разлетается мгновенно. И, конечно, очень важно, чтобы здесь власть была стабильная. Вообще, мне кажется, абсолютно уверен, что экономическое развитие и процветание Абхазии зависит от сильной власти. И власть должна быть последовательной. Поэтому вот то, что происходило, конечно же, это попытка незаконными методами прийти к власти. Мне кажется, власть достаточно корректно, правильно, последовательно тоже повела себя. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит алхратә комиссиа хада алахәылацәа рыҟаҵаразы. Атәыла алхратә комиссиа хада алахәылацәас ишьақәырӷәӷәоуп Адгәыр Ашәба, Саида Быҭәԥҳа, Дмитри Маршьан, Асҭамыр Ԥачалиа, Инал Хышба, Ануш Хаџьыкьан, Омари Шаҭ-иԥа. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара аҿынтә атәыла алхратә комиссиа хадахь аилазаара ҿыц шьақәырӷәӷәоуп. Жәлар Реизара аҿынтә акомиссиа хада аилазаараҿы иҟалоит Омар Смыр, Наташа Кәарцхиаԥҳа, Лаша Шамба, Инна Кәарҷиаԥҳа, Роман Гириа, Алиас Бранзиа, Виачеслав Кәакәасқьыр, Асҭамыр Ашәба. Иазгәаҭатәуп, ԥхынҷкәынмза 13 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рзы аусԥҟа инапы шаҵаҩыз. Атәыла иреиҳаӡоу азакәанԥҵаратә еиҿкаара абыжьбатәи ааԥхьара мҩаԥысраны иҟоуп иааиуа ашықәс хәажәкырамза 12 рзы. Адунеи ауааԥсыра аамҭа ирзаанагаз аҿкы чымазара еиҳа-еиҳа аҽарӷәӷәоит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳара ҳтәылаҿгьы. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ахәышәтәырҭақәа русура ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи зегьы зымҽханакыз ковид чымазара есааира ахкы аԥсахуеит, иахьазы омикрон ҳәа изышьҭоу ахкы алаҵәара иаҿуп. Атәылақәа жәпакы рҿы алокдаун рылаҳәоуп, имаҷым иалагалоу аԥкрақәагьы. Аԥсны аҩныҵҟа ковид чымазара зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иахьеи уахеи аҳақьымцәа урҭ рыхәышәтәра иаҿуп, ахәышәтәырҭақәа рҿы аӡәы дшаалырҩааз еиԥшҵәҟьа даҽаӡәы дышьҭарҵоит. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп жәибжьҩык, дара зегьы ишахәҭоу еиԥш ахәышәтәра иахысуеит. Еиҳа ачымазара злаҽны иҟоу Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь идәықәырҵоит. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа уажә иааидкыланы иуҳәозар, абри ара ачымазара ҟалеижьҭеи аахыс зегь раҳа ицәгьахеит абыржәтәи амшқәа рзы. Уажәы ҳара абри ҳахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп жәибжьҩык, избанзар уаҳагьы аҭыԥ ҳамаӡам, жәибжьҩык рҭыԥ ауп иҳамоу. Ус ҽынла иаауа 41-ҩык ауп, уи нас акапельницақәа ззааҳҵо, агәырқәа ззааҳҵо, арахь ҳахь иаауа, иааны ицо. Ус иҟоуп ачымазцәа, нас зықәра иҳараку изымаауа абрахь, убырҭгьы 10-ҩык ҳамоуп аҩны, убра ҳцаны аҩны ирзыҟаҳҵоит ирҭаху ахәшәқәа. Зынӡаҵәҟьа иӷәӷәаӡақәо урҭ Гәдоуҭа агоспиталь ахь идәықәаҳҵоит. Ус иаҳзышьҭоу арахьынтәгьы иҟоуп, нас зынӡа иӷәӷәаны ҳәа, ну, иҟоуп, ус иаақәогьы ҳзышьҭоуп хҩык рҟынӡа. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа амедеҳәшьеиҳабы Ема Гәыгәуаԥҳа илҳәеит, рпациентцәа рыбжьара ишыҟоу алаҵа ҟазҵахьоу, урҭ ачымазара имарианы ишырхырго. Алаҵа зманы иҟоу авирус зыхьыз ауп, аха урҭ даара имарианы ирхырго. Убри азыҳәан абыржәы абас зҭагылазаашьа цәгьақәоу иаҳзышьҭоу, зегьы лаҵа ҟаҵаны иҟазҭгьы, иахьа абас зҭагылазаашьа цәгьақәоу ҟалаӡомызт, иаҳа ирмарианы ирхыргон, уажәы даргьы ирбоит, ас ицәгьаны ачымазара анрыхьа ишԥаҟаҳамҵеи, иҟаҳҵароуп рҳәоит, аха убри ҟарҵар акәын, убри ҟаҵаны иҟазҭгьы, иахьа ҳҭагылазаашьа ауаа иҟарҵазҭгьы иҵегь иаҳа иманшәалахон. Очамчыра араион иахьаҵанакуа акәзар, есыҽны атест азҭо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 40-ҩык инарзынаԥшуеит, урҭ рыбжеиҳараҩык ковид шәымоуп ҳәа аҭак роуеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада лҭелла ҳанлыҿцәажәоз излаҳалҳәаз ала, аҭагылазаашьа шыуадаҩу иаанхоит. Аҵыхәтәантәи 10 мш рыҩныҵҟа ковид зыхьны инаргаз рҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩуп. На сегодня 19 человек, буквально на прошлой неделе, к субботе, у нас было 30 человек. 30 человек, из них трое было очень сложных пациентов, которых мы перевели в другие стационары. Это два человека пошли у нас в инфекционную Сухумскую, одного перевели в Гудаутский госпиталь. Это люди, которые осложнились. Гагратәи ахәышәтәырҭа 50-ҩык рҟынӡа аднакылартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп. Иахьазы араҟа ахәышәтәра иахысуеит 12-ҩык ачымазцәа. Гагратәи араион хәышәтәырҭа аҳақьым хада Индира Арсалиаԥҳа излаҳалҳәаз ала, аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла аҩны зҽызхәышәтәуа рхыԥхьаӡара 300-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Алаҵа змоу ҳара ҳҿы иааиз 40-ҩык раҟара ыҟоуп ауаа. Урҭ рызегьы усура цәшәаратәы иҟаӡамызт, рҽырхәшәтәит, аҩныҟа ицахьеит. Уажәы ҩыџьа ҳзышьҭоуп. Гагра араион уахәаԥшуазар, хәыҷык егьиазҳауам, егьеиҵхом, абас 10-ҩык, 20-ҩык рҿынӡа иаҳзышьҭоуп. Иахьа 12-ҩык ыҟоуп, избанзар, Иацы иоуҳашьҭит ауаа, ҳреиҳахаӡом макьана. Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҿы акәзар, араҟа аҽыхәышәтәра иахысуеит 90-ҩык. Урҭ рахьтә 26-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла аҩныҵҟа аепидемиа аҭагылазаашьа иалацәажәон ауааԥсыра аҿкы чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб аилатәараҿы. Ҳҿаԥхьа ишьҭоу ашықәс ҿыцызтәи аныҳәақәа гәаҭан алкаақәа ҟаҵан. Убас аоперативтә штаб ажәалагала аҟаҵара агәы иҭоуп абызшәеи аҵаратә политикеи рминистрра ашҟа ԥхынҷкәынмза 25 инаркны, ажьырныҳәамза 21-нӡа аҵараиурҭақәа зегьы аԥсшьара рышьҭразы. Аилацәажәараҿы иара убас ишьақәдырӷәӷәеит аныҳәамшқәа рзы алаҵа аҟаҵаратә ҭыԥқәа русура аграфик. Аштаб аилатәараҿы ишьҭыхыз азҵаатәқәа зегьы аминистрцәа реилазаарахь инашьҭхоит ахәаԥшразы. Сегодня в Министерстве здравоохранения состоялся оперативный штаб, на котором были обсуждены все вопросы предстоящих мероприятий новогодних праздников и, соответственно, поведение нашего населения. Ну, первое, что я хочу сообщить, значит, оперативный штаб принял решение о ранних детских каникулах. То есть с 25 числа мы рекомендуем Министерству просвещения уже ограничить занятия, то есть закрыть школы на каникулы. Вот. И моё предложение было, чтобы продлить эти каникулы не так, как положено по календарю, до 21 января 2022 года. То есть это 14 дней после Рождества, то есть после 7 числа. С 25 декабря по 21 января. Пока что предварительно так. Ранние каникулы сейчас не столько коронавирусной инфекцией вызваны, сколько теми острыми респираторными заболеваниями, которые у нас сейчас идут у детей. И, скорее всего, это гриппоподобные состояния. Почему? Потому что кроме детей в эпидпроцесс, то есть в заболеваемость, включаются и взрослые, то есть их родители тоже. Поэтому вот мы и рекомендовали запрет не только в школьных учреждениях, то есть объявление каникул, но и в детских садах тоже. Значит, все эти вопросы, естественно, министр здравоохранения сейчас в письменном виде предложит кабинету министров, а именно премьер-министру, для созыва координационного уже штаба. Это будет изложено президенту для того, чтобы принял соответствующее уже руководство к действию сам президент. Вот. Но этим мы не ограничились. Мы также рекомендовали о запрете проведения всех массовых утренников новогодних в детских центрах развлекательных, особенно там, где происходит посадка детей, то есть кормление или как бы застолье и так далее. То есть особенно в тех заведениях, где собираются дети из разных возрастных групп и разные дети. Если это утренник, проводимый в детском дошкольном учреждении в рамках одной группы, там, где дети всегда находятся вместе, то такие утренники, конечно, мы не будем запрещать. Корпоративные мероприятия точно так же ограничить. Никаких массовых корпоративных мероприятий в больших посадочных залах, естественно, проводиться не будут. В новогодние праздники лаборатория работает с 3 числа. И, естественно, по всем заборочным пунктам в городе, в республике и так далее с 3 числа будут производиться забор анализов на диагностику COVID-19. Работать будут с 3 по 6, 7, 8 выходные, потом опять с 9 по 13. Это тоже будут рабочие дни, потом 14, 15 выходные, ну а там дальше посмотрим. Естественно, всё будет зависеть от эпидситуации, которая у нас сейчас в республике. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак аилатәара мҩаԥысит. Уи аҿы 2021 шықәсазтәи русура ихыршьаалеит. Иара убас иааиуа ашықәс азы рыгәҭакқәа ирзааҭгылеит. Аиԥылара онлайн аформат ала иалахәын Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Германиа уҳәа рҟынтәи ахеилак алахәылацәа. Иаарласны ихыркәшахоит 2021-тәи ашықәс, убри аҟнытә адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ари ашықәс азы инанагӡаз аусқәа ирзааҭгылеит аилатәараҿы. Иазгәаҭан Аԥсны ақыҭақәа рҿы еиҿкаау аконгресс аҭыԥантәи аҟәшақәа аус рыдулара азҿлымҳара шамоу. Ирацәоуп инаҳагӡаз апроектқәа рхыԥхьаӡара. Абарҭ апроектқәа рынагӡараҿы хықәкы хадас иҳаман ҳауаажәлар ртәылауаҩратә хдырра арӷәӷәара. Ҳара ҷыдала ҳазҿлымҳауп ахатәы бызшәа аҿиара аус, адоуҳатә мазареи ҭынхеи реиқәырхара, ахәыҷқәеи аҿари рылшарақәа реизырҳара, аспорти агәабзиеи рыхьчара, аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәеи рҭоурых, ԥсадгьыл, ҳаимадарақәа рырӷәӷәара азҵаарақәа. Аконгресс инанагӡо апроектқәа амилаҭтә культура, ақьабзқәа, аетнологиа уҳәа реиқәырхареи реихаҳареи ирызкуп. 2021-тәи ашықәс азы аконгресс алекциақәа рцикл мҩаԥнагеит. Иара убас Сергеи Киров ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университети аконгресси ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра иабзоураны уа аҟаҵаразы алшара роуит 18-ҩык аԥсуа студентцәа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки аконгресси агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа еицеиҿыркааит. Уи инаҷыданы агәыҳалалратә проектқәа нагӡан, рыхәҭак аконгресс амчала, рыхәҭак аконгресс аҩызцәа рыцхыраарала. Апандемиа иахҟьаны азҿлымҳара аҳҭеит агәабзиара иазку апроектқәа, Гәдоуҭа иҟоу аковид ҟәша ацхыраара аҳҭеит. Афатә-ажәтә рыла ҳрыцхрааит, иара убас Гагра иҟоу, Гагратәи ахәшәтәырҭаҿы иҟоу аковид ҟәша азыҳәаны дара рхала иалырхыз, дара рхала ирҭахыз амедицинатә маҭәахәқәа азааҳхәеит. Иара убас Гагра иҟоу аинвалидцәа рассоциациа Аԥсны ҳәа изахьӡу азыҳәан иаахәан арԥхагақәа, ателербагақәа, ахызаԥхақәа, дара рхала иалырхит, асиа ҳзаарышьҭит. Цандрыԥшь иҟоу зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзыҳәан ацентр «Мы вместе» ҳәа изахьӡу афинанстә цхыраара раҳҭоит, иара убас абарҭ амшқәа рзыҳәан убри ацентр агәараҿы идыргылоит ахәыҷқәа рзыҳәан абаҳча хәыҷы. Иара убас аҳәаанырцә иқәгылоу аԥсуа спортсменцәа аконгресс аҟынтәи афинанстә цхыраара роуеит, уи анаҩсгьы зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу адгылара рырҭоит. Иара убас ашықәс ҿыц аламҭалазы ҳгәы иҭоуп рымҩаԥгара еиуеиԥшым акциақәа, иаҳҳәап, заагара маҷу, мамзар аҭаацәа рацәа ахьыҟоу, афатә-ажәтә рыла ҳрыцхраарц. Аҟәа иахьаҵанакуа ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ҭыԥқәа ҩба хианы игылоуп, абарҭ ашықәс ҿыц аламҭалазы ихиахоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахатә саит фбызшәак рыла аус ауеит: аԥсуа, абаза, аурыс, англыз, аҭырқә, араб бызшәақәа рыла. Уи еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа ажәабжьқәа ирыцклаԥшларц азы алшара аԥнаҵоит. Сынтәа апортал иаҭааз рхыԥхьаӡара 82 000-ҩык ыҟоуп. Сынтәа иаҳқьыԥхьит 400 инареиҳаны ажәабжьқәа фбызшәак рыла. Есыҽны аконгресс апортал еиуеиԥшым аконгресс асоциалтә даҟьақәа иаҭаауеит 2000, 2500 ахархәаҩцәа еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә. Егьи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа зҽызымԥсахуа аудиториа захьӡу подписчики аконгресс асоциалтә даҟьақәеи рхыԥхьаӡара наӡеит 21 000, цыԥх 16 000-ҩык ыҟан. Ҳаԥыхьаҟа иазгәаҭаны ҳамоуп аԥсуа-абаза милаҭ аҵасқәеи, насгьы еиуеиԥшым аетнографиатә материалқәеи, иналукааша аԥсуа-абаза милаҭ ахаҭарнакцәа ирызку ажәабжьқәеи, аочеркқәеи, алингвитқәеи ркьыԥхьра рыцҵара. Аконгресс ган рацәала имҩаԥнаго аусура атәы иазааҭгылеит аилатәараҿы, уаҟа хырхарҭацыԥхьаӡа ирызкны аихшьааларатә ажәахәқәа ҟаҵан. Увидеть всю деятельность Конгресса на нашем сайте. Вот, организация «Алашара» и организация Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса ведёт очень прозрачную, очень открытую работу. Это, кстати говоря, нам очень сильно помогает. Всё это можно будет увидеть при желании на нашем сайте, на наших сайтах. Иара убас аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак аилатәараҿы иааиуа 2022-тәи ашықәсазы рыгәҭакқәа ирзааҭгылеит, иҳәан Аԥсны ақыҭақәа рҿы аконгресс аҟәшақәа раартра аус ишацҵахо, уи инаҷыданы аҳәынҭқарратә ныҳәақәа рылахәхаразы агәаҳәара шыҟоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аԥсуа литература акафедра адоцент, апоет, аиҭагаҩ, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Людмила Хьибба лгәалашәара иазкыз ахәылԥаз мҩаԥган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Уаҟа иазааҭгылеит аҵарауаҩ лыԥсҭазаареи лырҿиаратә мҩеи, астудентцәа лажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Шықәсык мӡац аҵарауаҩ, апоет, аиҭагаҩ Людмила Арзамеҭ-иԥҳа Хьыбба лыԥсҭазаара далҵижьҭеи. Ари ацәыӡ ду харҭәаашьа змам акәны иаанхоит ауниверситет аусзуҩцәеи хаҭала лара лыстудентцәеи рзы. Еиҿкааз ахәылԥаз аҟны аҵарауаа минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит. Людмила Хьыбба далгеит аԥсуа лицеи-интернат, анаҩс Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институт афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша далганы, лҵара ацҵаразы дҭалоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет. Ашьҭахь лара илыхьчеит акандидаттә диссертациа. Зырҿиара мҩа акыр ахырхарҭақәа ирыдҳәалоу Людмила Хьыбба ллагала дууп аԥсуа литература аихаҳараҿы, уи аҭҵаараҿы. Лара лусумҭақәа иреиуоуп лыԥшәма Владимир Анқәаб ирҿиара зегьы ҭыжьымҭакны аизгара. Владимир Платон-иԥа игәалашәареи ирҿиареи ирыхҳәаау аусумҭақәа зегьы еидкыланы, «Зышьха ӡиас еихымсыӷьуа» ҳәа абри ашәҟәы ҭыҵит 2019 шықәса рзыҳәан, аиқәыршәара ҳацаҿижьҭеи ԥыҭк ҵуан, лара аԥсаҭа бзиагьы саргьы. 2019 шықәса аԥхыназ иҭыҵит, аха аҵыхәтәантәи лџьабаа здыз, аҵыхәтәантәи иара лыԥсҭазаара зегь змадаз, зыхьӡ акамыршәрагьы дазааԥсоз Владимир Платон-иԥа ирҿиареи иԥсҭазаареи иахҳәоу, истудентцәа роума, иҩызцәа роума, иқәлацәа роума, аҵарауаа роума, ирызку зегьы, иара изкны, ирҿиара изкны иҟоу аусумҭақәа зегьы еидкылоуп абраҟа. Людмила Хьыбба авторс дрымоуп алитературатә критикатә статиақәа реизгақәа знылаз ҩ-ҭыжьымҭак. Урҭ аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа ирызкны иазлырхиаз ахцәажәарақәа рнылеит, убасгьы аԥсуа литература аҭоурых аҭҵаара иадҳәалоу азҵаарақәагьы дырзааҭгылоит. 2002 шықәсазы акьыԥхь абеит иара убас Людмила Хьыбба лажәеинраалақәа реизга «Ҭагалан». Ахәылԥаз аҟны астудентцәа урҭ акык-ҩбак ирыԥхьеит. Ба бхазыҳәа ибыгхаз башьҭам, быхәыҷқәаҵәҟьагь убас, ажәжәаҳәа ибышьҭалт бара инашьҭоу, наҟ ибҟәыбцоит бынрыгәҭас. Ауаа рзыҳәа быҟоуп бныҳәан, ба бхазы ибуашәа цас, зегьы изыбган, зегьы изыбган, иблаӷырӡашуеит ибцәыбжьахаз. Аиаша иуҵуаз, уи заԥызуаз, уара ухьӡыз иҭахеит. Иӷьазӷьазуа ашьха ухчнызоу, уи адацлагь уа уӷәӷәоуп. Людмила Арзамеҭ-иԥҳа изакәызаалакгьы дызҿыз зегь аԥсы рхан, лнапы злакыз аус аџьабаа шацызгьы, еиҳагьы исзацҵандаз ҳәа акәын дшаҿыз, лҳәеит ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа. Людмила лнапы зхьысуаз зегьы аԥсы рхан, агәыраз ҭан, гәык-ԥсык ала иҟалҵон, иамаӡамызт уа даҽа цәажәарак, даҽа, нас иҟами, иҳәатәуп ҳәа, мап, иҳәатәуп ҳәа мацара акәӡамызт, лара илҳәоз зегьы агәы зҭан, аԥсы зҭан, лыԥсҭазаара лара лхаҭа иҟалҵашаз инамхны Владимир Платон-иԥа Анқәаб изыҟамҵаз, иацысҵанда, ихасырҭәаанда, иҭсыжьында, абас иазкын лара лажәагьы лусгьы. Аӡәы игәалашәом Людмила Арзамеҭ-иԥҳа згәы злырхьыз дыҟоуп ҳәа. Лара насыԥ змаз лакәын, лҳәеит лықәгылараҿы апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Людмила Арзамеҭ-иԥҳа дызԥылахьаз, дыздыруаз, уаҩԥсык дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, згәы злырхьыз, мамзаргьы ацхыраара зҭахны лнапы злымҭаз уаҩԥс дыҟаӡам. Насыԥ лыман Владимир Платон-иԥа иҩыза ауаҩԥсы лареи аԥсҭазаарахь еицеиҩыршаз. Урҭ рыԥсҭазаара акала иԥшызар ҟалап, избанзар, Владимир Платон-иԥагьы ларгьы рыԥсы ҭанаҵы рыԥсадгьылгьы, рыжәларгьы, рыжәлар рԥеиԥшгьы, адунеи изықәыз рыуаҩреи рыламыси еиҟараны еицназгоз уаан. Лыжәлари лхатәы бызшәеи рахь илымаз агәыбылра, абзиабара ду лыԥсҭазаара зегь шьаҭас иаиуит. Апоет, аиҭагаҩ, апатриот ду Людмила Арзамеҭ-иԥҳа Хьипба аԥсуа абиԥарақәа аӡәырҩы еиҵалааӡахьеит. Лиуда Хьипԥҳа еснагь дықәгылозаргьы, ахӡырымгара злаз аӡә лакәын, аха илҳәоз ажәа, лара лыхшыҩзцара, лара лгәаанагара, лара лызнеишьа, уи иашьара ақәымкәа иубон. Лара лажәеинраалақәа, лара лфилологиатә ҭҵаамҭақәа, 60-тәи, 80-тәи ашықәсқәа раантәи аԥсуа проза иазкын лара лкандидаттә диссертациа. Иаҳа ианеинылоз, иаҳа аԥсуа литература аҽеибнаҭоз, ари аԥсасира аамҭа ҳәа изышьҭаз, хрущёвская оттепель ҳәа изышьҭаз аамҭа азыҳәан ицәырҵыз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рырҿиара иазылкит лусумҭа. Киев аҵара лҵон, нас Қарҭ аспирантура иацылҵеит, илыхьчеит. Анаукеи апедагогикатә ҭҵаареи аҿы лџьабаа ахәшьара аҭо, 2019 шықәсазы Людмила Хьипба иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵан. Еснагь зхы-зҿы зхаччоз, агәыразра зцыз, зажәа иазыӡырҩуаз лакәны наунагӡа ргәалашәараҿы даанхоит Людмила Арзамеҭ-иԥҳа Хьипба дыздыруаз зегьы. Алина Кәартаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәаахәҭра аглыхратә палата есышықәсеиԥш сынтәагьы имҩаԥнагеит агәыҳалалратә акциа. Уажәазы дара аҳамҭақәа рыман иаҭааит Очамчыратәи ашкол-интернат. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ашықәс ҿыц аҳамҭақәеи агәырӷьареи зцу ныҳәоуп, еиҳаракгьы уи иазыԥшу ахәыҷқәа роуп. Убри аҟнытә, аныҳәа аламҭалаз ахәаахәҭра аглыхратә палата Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа рзы ашықәс ҿыцазтәи агәыҳалалратә акциа еиҿнакааит. Дара ашкол иаҭааит аҳамҭақәа рыманы, уимоу, ахәыҷқәа ирзеиҿыркааит аныҳәатә программа. Уи иалахәын аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи. На праздник, на праздник спешит мороз-проказник, не те-то зажигал-то, и всех сегодня он точно зажжёт. Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи ирԥылаз ахәыҷқәа ргәырӷьара ҳәаа амамызт, дара шәаҳәеит, икәашеит, аԥсаӡ иакәшеит, иара убас еиуеиԥшым аныҳәатә программа злашьақәгылаз ахәмаррақәа рхы аладырхәт. Два, три, передаём. Это разве куда собрать? А ну-ка ещё быстрее. Молодцы. Вот и я приветствую от души всех страстей, ребята, а вы мне в ответ. Ну? Аныҳәа даараӡа иарԥшӡеит иара убас уи иалахәыз амшә. Ахәыҷқәа уи анырба, иаразнак уахь еихеит. Эх, ты что, сам, что ли? Так, давайте мы ему поможем. Ребята, расходимся. Ас еиԥш акциа ахәаахәҭра аглыхратә палата аусзуҩцәа есышықәса имҩаԥыргоит, хықәкысгьы ирымоуп ахәыҷқәа анашана агәра дыргара. Сынтәа агәыҳалалратә акциа мҩаԥысуеит Очамчыра араион ашкол-интернат аҿы. Ҳара ҳзы даара ихадоуп ахәыҷқәа рызнагара абри ашықәс ҿыц иааиуа анашана харҵаратәы. Ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, агәыцқьара. Есышықәса ираҳҭоз аҳамҭақәа адагьы иахьа аишьцәажәарақәа ԥхьаҟа иҟаз ала ираҳҭеит аҳамҭа ирыцхрааша аҵараҵаразы. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахьӡала, аколлектив ахьӡала ахәыҷқәа зегьы Аԥсны иқәынхо ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аҵара мшарҵо, рҭаацәеи дареи игымкәа Анцәа иҟаиҵааит, ԥшӡала, ҽаанбзиала шәнеиааит. Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны аҵара рҵоит 150-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Дара ари аныҳәа агәалаҟазаара бзиа рзаԥнаҵеит ҳәа азгәалҭеит ашкол-интернат аиҳабы Белла Ашәԥҳа. Даара ргәы ҭаҷаҷаны иҟоу ахәыҷқәоуп. Рыҩны ан дызмам, аб дызмам дышԥаҟало? Ан дызмам анцәагьы димам рҳәоит. Убри аҟынтәи идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит иааз асасцәа, ахәыҷқәа дара ишрылшоз ала аподаркақәа рзааргеит, аконцерт бзиа рзыҟарҵеит, ақәгыларақәа хазынақәа ҟарҵеит, Ахәыҷқәа шәара ижәбон иахьа игәырӷьахо, рылақәа ҭыԥханы, ҭыԥхааны ишрыхәаԥшуаз, рхы шаладырхәыз. Аныҳәатә усмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аусзуҩцәа ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа шаны ирырҭеит, иагьҭырхит агәаларшәагатә фотосахьақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Риҵатәи ахырхарҭахь атранспорт аныҟәара аԥкрақәа алагалоуп. Ԥхынҷкәынмза 23 инаркны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵаҟаҵара инақәыршәан, Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра иаҵанакуа амҩаду аҿы аӡынра аамҭа иазыхиам атранспорт аанкылахоит. Шәахәаԥш аминистрра иазнархиаз анҵамҭа. Ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәынмза 23 инаркны атранспорт маругақәа рҭагылазаашьа ишьақәыргылоу атехникатә шәарҭадара нормақәа ирықәымшәозар, Риҵатәи амилаҭ хәырԥсара ахырхарҭала рныҟәара аанкылахоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иусԥҟа инақәыршәаны, амҩатә шәарҭадара аԥҵара хықәкыс иҟаҵаны, Риҵаҟа узго амҩадуи ареликттә милаҭ хәырԥсара аҵакыра дгьыл рҟны аӡынтәи агьежь харԥақәа змам автотранспорт рныҟәара азин ыҟам. Ас еиԥш адҵаҟаҵара аҭахны иҟалеит амашәырқәа рыԥырҟәааразы, Аԥсны атәылауааи асасцәеи рыԥсҭазаареи ргәабзиареи аиқәырхаразы. Риҵа Аԥсны зегь реиҳа изҭаау ашьхатә курорт ҭыԥны иԥхьаӡоуп, аха иуадаҩу аҳауатә ҭагылазаашьақәа раан асы анауа, аҳауа ԥхара анылаҟәуа, аҵаақәа аныҟало аамҭазы ара автотранспорт аныҟәара даара иуадаҩхоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амашьына ԥсҟы зқәуи ашьаҟауааи ирыбжьаргоит амҩатә ныҟәара аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, урҭ рықәныҟәара ишиашоу рыԥсҭазаарақәеи ргәабзиареи иахьыԥшуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәынмза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынла ҭыԥқәак рҿы асы леиуеит, ҽынла амш еилгоит, ашьхарахь асы ауеит, уахынла 5 градуск рҟынӡа иҵаауеит, ҽынла 5 градуск иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.